chochrán dúchasacha néirin agus tumut chun chéile chin acu a chuirne. An inseog, an chuireann, an airneog agus an á. An fád mu an seán teachtain sin na crainn rúchasacha a chaomhanú agus na scéile scapa ar measc an phobal. Tá tábhacht mór bhainteann na crainn rúchasacha seo. Tug siad fascad an dúra seo. Tógann an fearnóg níosrín as an éireags cuideanta craí. Tá níosrín am tábhachtach do phlandáil taig fás. Is féidir leis an winseog a bheith 4 méadar orda agus marachtáil 8 go dtí 10 bliain. Féidir le 4 chéan éithide an marachtáil san inseog. Creid áir síontar na Celtaigh go raibh cuacht na cosanta ag an winseog agus ar an gCrann. Oh, sinna baby. So tá TG4 cóibrú le Cumann Bakery Connemara agus nibs. Tá siad ag oibrú ar son na bacha dúchasach a chosant agus a chuomh nó. Tá gá circóg an seo TG4 úsáitir an glú a bhís nó propolis a bhís ar na crínte chun éon Paul atá sa circóg go líana. So scuisúil siad an Yesú an sin bíon leidúir méid bachtéir a bhín sa circóg agus bíon na bheachan níos sanna de chora. Tá muid anmhaíoch go chuilte chuir na crínte seo ar fáilbein. Chuir siad go mór le áileach TG4 just do chuí go muid brean TG4 chumá leis an maithe sa dhéanamh siad gan timpeallacht. Cháidíad breanú siad agus breanú gcónaí a crínte tá tú cíimreoirt bhí cheann deimlíon a céir de bheitán. Bhí cheann deimlíon a céir de bheith sa TG4 ach go háidir na gasa seo a cúnahain na crínte chuir ar fáil. Ba sé go dtéas breanú siar ina crínte agus breanú ar na gasar agus chuigóil siad fásta.